Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Phurongsopi angkang along bike car pachecheng ponsi rat atum aphan Rongker ahirjume kepajir pon. Kheroni ahithi along ihum Tata Mobile a-truck hirung tangrak pen kechepharlep phet ajok bang kethom atum hirung tangrak pen aring hu keso. Karbi Anglong along ARO SK Mondol atum kechokche ajoine pensi angtan pen kevang kebe chesu atum patta nanglongretlo pusi PGR VGR along kachesong arat atum ning kipung paklang pon. Karbi arat atum ning isi dodek thele putangte kevang Selang arni ke Karbi arat atum lapu-an suse kesung chetong pon selang pusi JACAS Chairman Khorsing Teron pen ningje pon. Irlo, kardom. Non nangleji Arkoi tarik 5, Rongker. Laso nanglepo, lasi, itum Karbi Aron Barim. Itum laso aphrang pen ta, itum la Rongker abangke karkli ponbom, lasi. Non la tarik 5, Arkoi tarik 5 arni. Lason mesen me-et pen karkli pon thekji aphansi neli Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan ta ahirjume pajirlo, lapen Arnam pen hirjume hang ponsi, neli mesen me-etji aphan neli ahirjume pithulo, Rongker apharman. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Aron Barim chorkli chuphi jo atum hako ahut longle kangduk pirthe kangduk ahut pen semi Thanthili Rongker aphan thokjir ponbomsi nangchepame ponbomlo. Lapuson thakthak si lapuson Rongker lapu-an suse kepachethang ponji aphan pusi Three Brothers United atum chepatirpi pon along Karbi Indigenous Youth Council atum cherap chetodun pensi Arkoi niphai 3 arni Diphu rongsopi along bike lapen car pachecheng ponsi Rongker ahirjume pajir pon. Bike lapen car pachechengji aphrang bong krok arnam pu ponsi Karbi akhei atum rengdok rengni pen kedolong berji aphan hirjume hang pon. Karbi aso do-an tangte, Karbak aso do-an tangte, ni hang le donon, ni jang le donon, Karbi aso do-an tangte, Karbak aso do-an tangte, Rongker arni tangte, rong avarni tangte, kecho arong pidun donon, kejun arong pidun donon. Pinon. Chokle mabo tame, chodam mabo tame, ning isi nangpinon, ning isi nangpinon, rengdok nangpinon, rengni nangpinon, Karbi. Penang arong ke rong open moning an rengdok rengni longji le pu tangte la. Pirthibi along betai kethom nangdun nangte nangtu krengphun tangte ho bangchin aso bangkro aso netum tau. Chingkri chingchap, yamki lamphong sorsar morsar anta saiphun sedang hote arnama. Do, don atum, korte atum, murti atum, ingjir atum, mungso atum, bong atum. Penang abang chin rong arnam ipu jo. Ade angtol krengphun amat. Karbi akhei ili, moneng non pu bangso dak ke beng rengdok rengni pen dodun longji pu angthek lang ham ajo. Kardom, kadokave ta. Karbi Anglong arat do-an aphan neli rong ni kardom lo lapen Hemphu Mungphrang pi, Pira Sinja kardom kadokave aphan lo, Rongker kardom pajir lo. Lasi penang asengkan along, jasemetpet Harmony Bey kehai lapen Mukrang Bey ke-et alanglitum aphan ta choro parpik lo. Alanglitum la Rongker pachethang pu Karbi Anglong arat do-an aphan kangthurji pu sengkan ko-an pen alanglitum klembom vangbomsi penang an abangke kute Karbi Anglong angkangpi pu nelitum nathu Deithor, Deihori, Dolamara nathu, Chokihola nathu anta pini la ilitum keklemji ason thakthak atum ta bike car a-procession alanglitum ta dam dolo, lasi kute Dokmoka side pu anta mohet, Mukrang Bey ke-et than-iklo, alanglitum kadokave pachethang lo. Lasi laso abostu abang keklem abangke kenangsot lo, athe Karbi akhei pulo tangte penang abang ilitum jasemetpet ning arong nangji abangke ilitum Karbi Anglong det kalilo, all Assam along sitame natma Karbi atum kedo adim anke penang abangke all Assam sitame holiday ta pidetlo Rongker arni abangke. Lasi lake ilitum Karbi akhei aphan isi aphurkimo pusi ilitum hok nangkokpo. Lasi lason thakthaksi Rongker kopi pusi nangpachethang nangkok ma, ba Rongker rong-ok pi pusi klem nangkok ma, lake kisuman atum chini tahai, kisuman atum chinine tahai. Ta neli ahin pen ethe ningje kangtung lalo, Rongker rong-ok keklem pulo tangte lake kenangsot thektik alam. Athe ningkan isi ningkan ajang aphan ahem arit choklem chodam jakong horang kute rong isi rup isi rengdok rengni nangji pute Rongker arni si ilitum dak tur chohangji. Halaso dak tur kehangji ta dak Rongker amen belek belek do, mane along ke Vophong Rongker doji, mane along abangke Than Rongker doji, mane abangke Havar Rongker doji, laso si dolo. Laso along sitame, laso along Hemphu parjaponji, Mukrang doji, Rasinja doji, lapen Thanthili Mokha doji. Lasi lahai pen jongsi arnam arni pen chepame-et pulote ilitum Karbi akhei abangke ningkan isi ningkan ajang aphan ke rengdok rengni pu pensi dolongpo pusi ha ili phu ili phi adin pen pini anta ilitum chethanbom vanglongbom. Lapen Karbi akhei isi abang ining arong nangji lapen ke pilo ho proud nangji, bahaduri ichen nangji abangke lalo. Karbi akhei atum akhei along abangke ha kecheng pen sitame porom puthi along an sitame pen ke la karkli chephejo along an sitame tok-ang pen ave. Lasi oral practice pen pilo ho adhorom chevan bon akhei ke Karbi akhei ave. Baki ke tokvok atum saisai, konane Bible along tokji, konane Quran along tokji, konane Gita along tokji. Ta Karbi akhei lahai tokvok ave. Tokvok avepin oral practice doksi pini arni ta phusar phisar atum angthun ave angthun dolang. Thik son thakthaksi Karbi atum la-ansi a power kethe je se karklipo pulote latum kuru beng chidide tik ke, kuru aphan hor chipipe tik beng chidide tik ke arklikle. Athe kuru along pensi lamlun kelong. Kuru atum pulote thijangdet aphi ta arnam arni alongsi dopo. Halaso kebisas do. Laso ajoine si pini arni ta Karbi atum ke ilitum anim virve, ilitum akhei rengdok rengni pen dodun longbom. Ilitum kechetheklongsi puding hak jong Karbi akhei anim ingtopik. Lasi komane Karbi jongsi Karbi anim chokche pu ningje abang dolang pulote lake alanglitum kematha abangsi kechokche thektiklo. Lasi Karbi anim pute Karbi anglong along ma ilitum arnam do, Hemphu do, Mukrang do, Rasinja do. Hau nang nane Bethlehem tang Jerusalem tang pu an arnam ridun tik ai nangne ilitum along mata arnam do. Lasi pini Rongker pachethang alamthe along ke neli pading ovelo. La-ansi ningje cholo, mane ningje atum ta do-olang. Laso aphi Sirvongmu along pen, laso aphi Sirvongmu akumlin along pen bike lapen car rally pachejeng ponsi Diphu angkang along an Rongker hirjume rat aphan pajirpon. Itum la Diphu along, jasemet pet abangke Diphu along kedo ariso ejang atum la Rongker kapachethang. Lapen kadokave aphan ahonghai kipi, ante Rongker ahirjume lo, mate ahonghai kipi. Laso asai angdeng abang itum dengbom, lasi pini an sitame itum puthot kedeng thuji aphansi itum dak arjaplo. Kebarji abang itum dak la Diphu non la itum non kedo adim lake Sirvomu akumlin lo, dak pen dampon itum Birla an, Birla pen vangpo Taralangso lapen la Diphu ithi arlo ansi itum la motor kapachejeng asai angdeng abang dengji. Lapen jasemet pet abang itum athepi alam chethan damlo pulote lalo Rongker pulo tangte ilitum kadokave ta chinilo, ahavar tin ta arkli, alongri tin ta arkli, anparta rong rup tin ta arkli. Lasi la Rongker karkliver ajoine si, alongri tin, ahavar tin, arong tin karkliver, la Rongker karkli mesensen ajoine si, Karbi Anglong kedo an a-Karbi, anparta bang aso atum anta nangrengdok rengni, a-ok apran keme keklem, me kedam, me keplang kephi-i ta, la Rongker karkli kemever ajoine lo. Lasi penang tame Rongker karkli ta mepikji, lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an ta rengdok rengniji lake. Lake amuk anim chot ke, amuk anim pu alam avelo. Majok anim ta la Rongker karkli pen si rengdok rengnilo, keplang kephilo, kadokave itum chingki chethan, kadokave ta keme-ilo, lasi Rongker. La-an ajakong kethe, lasi laso Rongker pachethang abangsi nelitum jasemet pet klem, lapen Diphu chot kali nelitum along kaprek kaprek tame laso asai kedeng do, lasi la-an chotlo nelitum, jasemet ke ove kimi atum si nelitum, lapen kepatirpi alam chethan damlo pute, thihek pen ke nelitum jasemet pet ke jirpo bangkethom ma korte bangkethom, la Harmoni lo, Harmoni Bey, lapen la Omorjit Bey, anke neli bidun chet abang lo, Mukrang Bey, lapen la kadokave Karbi Indigenous Youth Council, la nelitum kadokave cherap pensi, kadokave keklem lahelo. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlopon Kheroni ahithi along kedamtang Arkoi niphai hini arni, arni kangsam porphai throk ra minute songkep apor ihum Tata Mobile truck number AS31C090 tovar along chepharlephet ajok labangso truck ketevar abangphu lapen kechethapdun bangkethom atum ahiring tangrak pen areng hu keso. মানে গাড়ীটো কি এফালে এফালে আহিছিলে নেকি? কিমান মানুহ আছিলে? চাৰিজন, দুজন ওলাই গ'ল। Areng hu keso atum aphan abangke adung rai kedo arat atum cherap chetodun pensi tongsekot pen Kheroni Model Hospital along anponsi selang ponbomlo. Lapen ke Kheroni raikom saikhi atum adim aklong an paledun pensi aron ateng pen cheparideng pensi sai aron ateng pen klem ponlo. কি হৈছিলে? হা? কি হৈছিলে আচলতে? গাড়ীখন কেনেকে এক্সিডেণ্ট হ'ল? তো এই অলপ মদ খাইছিলে, কিন্তু এইটো শিকাইছিলে একজন মানুহ কাৰণে, সেইটো কাৰণে গাড়ী পাল্টি হৈ গ'ল। ক'ৰ পৰা আহিছিলে? ক'ৰ পৰা আহিছিলে? এই বজাৰৰ পৰা। বজাৰৰ পৰা আহিছিলে। অ। কিমান মানুহ আছিলে গাড়ীখনত? চাৰিজন। চাৰিজন মানুহ অ। আছিলে। আপুনিও আছিল নেকি গাড়ীত? অ, ময়ো আছিলে। আপুনিও গাড়ীত আছিলে? অ। ক'ত গৈ আছিলে আপোনালোক? ক'ত গৈ আছিলে? আমি ঘৰত গৈ আছিলো এতিয়া। ঘৰত গৈ আছিলে। ঘৰ ক'ত? ঘৰ এইটো তিনিআলি, সৰুমাটিকোলা। আৰু মানুহকেইজনৰ নাম কি কি আছিলে বাৰু? হা? যিকেইজন এতিয়া হস্পিটেললৈ পঠিয়ালে, নামটো কি কি আছিলে? বৈতৰাম ৰংঠি আৰু এইটো একজন নাম মই নাজানে। এজন নাম নাজানে। কিমান বহুত চোট লাগিছিল? হা? লগা নাই। বেছিকে দুখ পাইছে? অহ। নাই পোৱা। আৰু খালি ড্ৰাইভাৰ কাৰণে অলপ। ড্ৰাইভাৰ দুখ পাইছে। ড্ৰাইভাৰজনৰ নামটো কি আছিলে? ৰংটি। হা? ৰংটি। ৰংটি। অ। আৰু মদ্যপান কৰিছিলে? হা? মদ খাইছিলে? অ, মদ খাইছিলে। মদ খাই আহিছিলে? অ। মদ খাই গাড়ী চলাই আছিলে সেইকাৰণে। অ। আৰু বেলেগ কিবা খুন্দিয়াইছে নেকি? মানুহ চানুহ খুন্দিয়াইছিলে নেকি? হা? মানুহ চানুহ খুন্দিয়াইছিলে নেকি বেলেগ? উহু। নাই খুন্দিওৱা? উম। Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri lapen ke labangso alongri abang ke Inglongso akhei atum aphansi kepanongpi lapen keraipi chot. Lapen labangso alongri along ke angtan abang ke abang ke bi achu-su atum aphan ke longle jor longle lapen longle patta pi longle. Bonsitame non abang angtan abang ke abang ke bi keche-su atum aphan Karbi atum alongle si kenam lok lapen longle patta sitame pi-etlo. Laso along ke Karbi atum ta kechokche dokoklo. Lapen ke Karbi Anglong Revenue Circle asai hem along pen sitame ARO Mondol SK atum anta ke-ongdung atum an ke Karbi akhei atum saidelo. Lapen alanglitum sitame lahai abang ke chini pamelo, Karbi Anglong alongle abang ke angtan abang ke abang ke bi keche-su atum aphan longle patta pi longle pu. Bonsitame lahai ARO SK Mondol atum tangka mek kedo ajok ne pensi lahai pi longle pu apatta sitame ke bi keche-su atum aphan pi-etlo. Ladak abang ke Karbi arat atum ta isi kechokche thidunglo pusi pijir bijir thalevek nangji pu kachesong ariso atum pen ningduk lapen ningpung alamthe chepaklang pon rinti. Longle along si do-i. Ako kecheng ke, Arleng ithi CEM ta Karbi, ako longle ke raikom abang Mondol along ta Karbi, SK ta Karbi, pine ASO ta Karbi, kopi pusi non cherai thekthedetlo. Longle abang cherai nangji puke, joi joi pen longle ke patta kepi chetherak mesen. Aholo. Dokmoka iti along vangtha, Bihari Bengali ti plengset. Volongkom Aji along damtha, Diphu iti si plengset. Kopi pulo. Arleng ithi ta CEM ta Karbi. Eke EM ta Karbi, MAC ta Karbi, SK ta Karbi, Mondol Karbi, kopi pulo ARO ta Karbi. Kopi pulo longle cherai kom dek dek ke lake. Kopi pulo kethe nangji ke Karbi atum ke kilu tong ke lure roma, kopi tong ke dure ma thik thek thek kilu chetherak chijin ko. Kopi pulo lake. Kaike ma Karbi Anglong arat atum arji dingkloi pen nangkachesong bom ahemprek Autonomous State mate Article 244A pachunji aphan pusi kehangjam atum ke-ong munak lapen arji dingkloi pen labangso nangkachesong sitame pinanta utchun un-edetlo. Lapuson isivet ning dodekthe lapen kehangjam le putangte kechunji aphan ke thangnat tovar sitame ave. Lasi Karbi arat atum ning isivet pen dote tik ke labangso ahemprek kelongji aphan abang ke non abang ke thangnat kechar avelang. Bonsitame ning isivet do pen jongsi hangrap pen lo putangte labangso hemprek kelongji aphan abang ke prapjinji pusi JACAS Chairman Khorsing Teron pen ningjepon. Sus angbong ke kopilma ilitum abang ke bang ipu hanso akreng pupe, lam akreng pupe pu asonsi ilitum along long standing issues ke, ke lain lo autonomous state demand issue, labangso autonomous state demand ke lapu-an si arni keding lo, lapen laso autonomous state kehang pensi ilitum Karbi atum ke don phlut-et, rap phlut-et, rong prat-et, ru prat-et, jirpo jirpi chekak, korte moti chekak-et anta dolo. Seta lapu-an angbong seta pini anta ilitum chelong thekthe. Lapen non ephrang ta non ateng pulote kelongji kethang angthek angring keme neli theklongle, ilitum theklongle, jongsi ingsir peme ingchap peme lote. Lasi neli ke Karbi Anglong arat aphan, jasemet pet la kachesong arat aphan, kachesong asong atum aphan, autonomous state jongsi ahok ahak aning aklong pen, aning kehangvek pulo tangte la non kevangji ningkan kimi ningkan isi angbong abang ke kopilma bidi kimi chiri nangji. Bidi kimi chiri si chesong thu nangji. Lapen dak ke la kachesong pu atum an abang chingrum thek nangji. Chingrum si chesong nangji. Non ateng mane chesong vongvong, mane hang vongvong pu abang ke chokche. Athe state government atum ke kopilo asong tin pen le talks nangkedo piji kali. Aningkanvang le talks nangkedopiji kali. Asong tin pen le kopiloma accord pi ne nangketokpi kali. Lasi non 2021 accord isi do-etlo. Labangso aphi te arni keding keprap nai pu ta ningkan 10, ningkan 15 aphi ti ke laso do. Lasi laso autonomous state jongsi lo nelitum kenangvekji pen ke lake kenanglo. Minimum ilitum autonomous state kenangji. Lapen laso autonomous state apelongji pulote non la kachesongbom ASDC le punoi, Kanchas Dikom le punoi, nelitum JACAS le punoi, lapen akaprek political party atum an sitame hala Telangana instance langdamlote halaso atengsi ilitum chesong nang, laso chesonglote long-unji. Telangana ta non kapelonglok 1956 pen kehang kehang ita kopilo kapelonglok ahut abangke latum Telangana Joint Action Committee pusi do. Student Joint Action Committee pu do haladak. Lasi dak ilitum Karbi Anglong along sitame la non kehangvek atum, kehangbom pu atum ta autonomous state amen pen asong amen chi-irlor atum ta dak kedamtang ningkan 30, ningkan 35 angbong kopi pima, konat kopi alam ma kedo halaso chapter ke close chapter lo pu tinsi, hoksi non akimi a-chapter ilitum apangchengthu abang kenangsot kali pulo tangte ilitum la autonomous state ke neli ke kaita ningjeverlo, non ningkan 30 kali ove 30 le hang sita longle. Lasi student organization atum aphan ta kachiningri abangke pulo, alanglitum asong dolo pu tame bang jongsi Telangana asor jongsi Student Joint Action Committee pu sengme pulote nang dak atum sitame Student Joint Action Committee sengme. Lapen ke kopin laso Telangana State laso Joint Action Committee jongsi ilitum ladak ta Joint Action Committee me. All political party, all organization, socio cultural, NGO kopima kedo anta chingrumpetsi laso abang damnai, laso lo pulote ilitum kelongji abang ining kethe do sita non ateng ne hangdam vongvong, ha komane hangdam vongvong pulo tangte nesi vantanji, nesi anong athang abang nesi donai pu laso abang jongsi ilitum mathalo pulote longle lake. To labangke ilitum long standing laso autonomous state issue alam lo pen non ephrang ilitum abang kaphere meme nai abangke longle. Ladak longle dolang pusi bang anang tongtong. Lapen Karbi arat atum ning isi dode lapen chesong rappetpe pulo tangte kevangsilang ephrang ke lapu-an suse Karbi arat atum nangsung bomsilang puta alangli ahin pen puthot ningje ponthu. Kedamtang aningkan ko-an ma kesung, non ephrang kevangji aningkan abangsi ansose ilitum aphan kesung dui lapen ke non amat neli lo ilitum kadokave tame ketheklong abangke Karbi Anglong ke problem and issues ke lapu-ansi ke-onglo, ARG nangkelitpo. Nangkelitpo mane nangkelitlo. Lasi laso angbong pen ining ingsamjin kechun kepleng puke ilitum theklongle. Lapen non ephrang sitame non ansose akesungsi kevangthuji abangsi ke ephrangsi inghong ding asonsi dokok. Lasi laso alongle abang ilitum kachekhang abang kenangsot. Laso alongle ilitum kadokave Karbi Anglong arat sitame chekhang theknei. Lasi laso alongle kachekhangji abang aphan non ilitum ke kachesong abang kenangsotlo. Lasi laso kachesong along sitame Karbi Anglong arat kedo-an, mane ke abidi asori penpo, mane ke akhi adat penpo, mane abangke kopiloma ajakong horang penpo, lason chetusi ilitum abang chesong nai, lasi laso Karbi Anglong abang ilitum chekhang vek nai. Athe labangso apirthe athak ke Karbi Anglong puke along aprek anglong, along aprek alongle kelong adim avelo, ladaksi Karbi akhei ta reng nangpo, non ephrang ta ove ove sita daksi reng nangpo, lasi along so alongle abangke ilitum chekhang nai. Lasi laso atengsi ilitum chesongji aphan chesik chedang nangkokpo, kachesik kachedang ka akimi lo, lapen mangmun pusitame akimi lo, lasi la kadokave alam sitame laso akimi hala kedamtang aningkan konatsi kechokche, konatsi kelele, haloi chingsir-et chingchap-et pensi non kopiloma la akimi akrong abang dam nangpo, laso ateng jongsi damlo pulote chokji plengji pusi neli matha, lasi neli ke lapu-an alamthe pensi Karbi Anglong arat aphan abangke non kevangji aningkan abangke ning isi, jakong isi, lapen ke angri angdon isi do pen kachesongji aphan khei lapen longri longpar aphan kachesongji aphan choningri. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.